Ibá RNC News, aijja 28 tarík Jun 2015 roibaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surhí. Bormar iskulot musolmanor maiyafuaindor uore pabondi thóoror torfóttun. Borsátor zoriya Arkanor bútore bicí duk far Rohingya ókkol. RNC News ottú Rohingya hóboror tafsil. Aijjattú hoeddin age óite loi Rengunot uggúa boro miting óiye Mog ar Borma ókkolor thóoror, zibár mazé néki tokriban 1300 foijjonto thóor zoma óil. Yíanor mazé tará ahám ejenda raikké dé, musolmanor maiyafuain ziín néki Barmis iskulor mazé lekáfora gorér, íinor uore eén ekkán hukúmoré jari goríbolla. Yían óilde burká ar matár mazé rumal di iskulot nozaibólla. Kanun yíanoré Borma hókumotor pailimentor mazé fas goríbolla buli Borma hókumotor ekkán dorhás goijjé. Sármottú elekcon aiyér dé, e bút yíanor mazé hókumotoré kessú lalóc diyoré musolman ókkolor dinottú neelai félaibolla kucíc gorédde. Aró fúañti fúañti e hotá leikké dé, zidún januar néki fúanar mazé zindigi goré, híinoré zobo gorónnan, híinoré manornan maná gorí diya zouk. Eén hoiyóre Borma hókumotor eçé dorhás diyé. Yáni goru asé, sóol asé, muic asé, uñth asé, iínoré añára musolman ókkolé kurban gorí diyé tolla, januar híinoré mari nofaríbou eén hoiyóre Borma hókumotor eçé ekkán dorhás diyé. Ar thóoror gurúf íbar nam óiye dé Ma Ba Tha, yáni Myanmar Buddhist Sadhana Apui. Hítara hoódde añára uggúa dórmo basaibálla jomaát bañdí dé eén hoiyóre uggúa nam diyé dé thóor ókkol. Ab añárar akbar nomainda e hotán hoódde, Borma ar Mog ókkolé miliyóre musolmanor mozháb loiyóre dórmo loi bicí kélar, ar musolmanor dórmoré bon goríbolla buli becá-becí kucíc gorér. Hétolla tamám duniyair musolmanottú e hotánor uore ekkán fikír gorón sa. Aijja hoeddin óite loi Arkanor mazé becá-becí zór der, ziyánor zoriya néki manúic ókkolor acá zabar rasta bon ói giyói, gorib miskin ókkolor has karbar bon ói giyói, manúic ókkolor háfiya jinís muháiya gorí nofarér. Hás gorí baás manúic ókkol góror mazé gúm zai nofarér, zarár gór ókkol meitta accíl, endilla meitta gór ókkol beggún fanír mazé dhufí giyói, ziyánor zoriya becá-becí manúic ókkol gúm zaite tokolif óiye. Ar hás gorí Aikka Fodda Foktur elakar mazé zedún néki rifúzir kemp ókkol asé, becbák kemp fanír bútore dhufí giyói, uottí ziín plastikor sáni diíl, boiyare uraniye íin ar honó ham nógoré. Ab añárar akbare nomainda e hotán hoódde, cúñço cúñço bacca ókkol ar burá manúic ókkol zóror mazé bízonor zoriya becá-becí biyaramor mazé mubtola óiye dé dahá zar. Ar hítarar elaj honó hás zaga dahá nozar, ziyánor zoriya ainda becá-becí gurafuain ókkol mara zaibou dé yíanor dhor dahá zar. Leháza Arkanor mozlum musolman Rohingya ókkolólla alemi Islamottú nozor rakónan becá-becí zoruri. E hóbor gán Arkanor bútottú eggúa añárar akbare nomaindaye foóñsaiye.